Ɛ kɔn diaal nɛɛri kɛ malɛ gua̱thni diaal te kɔn thi̱n. A lɛk ti kuäär Kuoth kɛ kɔn nööŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dɔ̱ŋ run waŋ kä ji̱ kiɛ thiaŋ kiɛ cäŋ däär gua̱a̱th ɛ bi liŋ jɛ mɔ. Jɛn gua̱a̱th ɛn la kɔn Baibul la kɔn a kuɛn kɛ jɛ la bok ŋi̱i̱c ca̱ŋ lɔ̱ŋkä. Te kɔn kä juɔk in bärɔwdiɛn kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Juɔk in bärɔwdiɛn ci rɛ mɛ ŋäc kɔnɛ do ca jɛ gɔ̱r Juray kɛnɛ Pitɛɛk. Cäŋ bi kɔn kulɛ kuɛn walɛ ɛn walɛ cäŋ mi la dämandan Gatluak Akuɛn. La cäŋ in diɔt derɛ juɔkä la Tuesday. Ca gɔ̱r Pirɛy Pa̱a̱m. Kɛn kɔn ti diaal kɛn kɔn ŋän lat go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn kuɛn kä ɣöö Israel cio̱kä 17 bɛth 1 wä bɛth 7diɛn. Ca lar i̱ ci dual ji̱ Israel ɣööth rɛy duaar thiin ɛ lɛm lɛm. Nikɛ mëë ci Kuoth Nhial ɛ guɔ̱kɛ kä cukɛ ben pua̱t kä Rɛpidim. Kä cu ɣɔw thil pi̱t math kɛ naath ɛn wanɛ mɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ cu naath Muthɛ bɛl kä cukɛ jɛ cu jiök i̱ moc kɔ kɛ pi̱t math kɔ. Cu Muthɛ kɛ jiök i̱ ɛŋu mi bɛl ɛ mɔ? Ɛŋu mi ɣɔ̱a̱n Kuoth Nhial ɔ? Cua naath näk rɛw ɛn wanɛ mɔ. Kɛ ɣöö thilɛ pi̱w kä cukɛ göny kä Muthɛ cukɛ wee ɛŋu ɛn ëë käm kɔ raar kä Ijip ɛ bi kɔ bɛ näk kɛ rɛw kɛɛl kɛ gaat kɔ kɔ. Cu Muthɛ Kuoth Nhial lo̱ŋ kä cuɛ wee ɛn bä nɛy ti ti lɛl i̱di? Mi ci duɔth i̱ ɣöö bi kɛn ɛ bök ɛ pɛmɛ. Kä cu Kuoth Nhial Muthɛ jiök i̱ ka̱ny ni nhiam nath kä naŋ tha̱a̱ŋ di̱tni ji̱ Israel kä kɛp kɛɛdu ëëdan. Ëë yɔ̱ɔ̱t ni yiër kɛ tetdu kä wiaa. Nɛnɛ ɛn bä cuɔ̱ŋ nhiamduɔ̱n wi̱i̱ pa̱a̱m Sinai. Bi pɛm yɔ̱t kä bi pi̱w wuɔth thi̱n. Bi naath kɛ math. Kä cu Muthɛ la̱t inɔ nhiam pi̱w ni Israel. Kä cuɛ gua̱a̱th ɛmɔ moc ciöt cuɛ jɛ cɔl i̱ Matha kɛnɛ Meriba. Kɛ ɣöö ci gaat Israel Kuoth Nhial bɛl kɛnɛ ɣöö cikɛ jɔ̱ɔ̱n kɛ mëë la la̱r kɛ jɛ i̱ ca Kuoth Nhial te rɛydan. Palnɛ. Nɛy luɔc te lɔaac Kuäär Nhial kɛnɛ piny kɛ kui̱ gɔɔydu kɛnɛ nhökdu min thil pek in la lätdi kɛnɛ rɛy thaani diaal tin te ci duɔth jɔk mɛ tin lɛl ti nhiamda gua̱a̱r din kui̱ nɛy thaak mɛ kueŋ thildu kɛ diɛnyda kɛ riɛt ku kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ cu diɛ cu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Banɛ wä wä nhiam kɛ kuëndan. Ya, ce̱tkɛ min ci kɔn liŋ ni wänkä lɔdɔ min ŋi̱i̱c kɔn kɛ jɛn, min kuɛn kɔn kɛ jɛn juɔk in bärɔwdiɛn ɛmɛ. Ɛ cäŋ kä diɔ̱k kä juɔkä kiɛ Tuesday. Ce̱tkɛ min ci kɔn kuɛn kɛ Israel ci 17 bɛth 1 wä bɛth 7 ca kɔn thiec ɣöö ŋi̱i̱c ŋukɛ diɛn ɛ ŋa̱c. Rɛy riɛk ɛmɛ ci tuɔɔkɛ ŋäc kɔn riɛk ɛmɛ ruac kɔn ɛ kui̱dɛ ɛlɔ̱ŋ riɛk pi̱i̱ni. Ca gɔ̱r rɛy duaar mi thil pi̱w go̱r naath 40,000. Kuoth cuɛ riɛk ɛmɛ thuk cäŋ ni mëë gak naath. Kä ca jɛ ŋäth kä ɣɔ̱a̱n kɛ jɛ. Mi derɛ luaŋ ɛn ɣöö derɛ pi̱n ɣöö kɛ thil ŋäthädiɛn cua guic ni ɣöö dee kɛ loc jɔk dee kɛ loc kä Ijip. Ɛn jɛn min ci kɔn kuɛn niɛn kä Israel ci 17 bɛth 1 wä bɛth 7. Ca la̱t kɔn ɛ gɔaa ɣöö ci Moses lɛ do̱ cɛ gua̱a̱th ɛmɔ cɔl i̱ Matha. Mi luni ɣöö ɣɔ̱ɔ̱n kɛnɛ Meriba. Mi luni gak. Cu kuäär ni Kuoth ji̱ Israel moc kɛ pi̱w. Kɛnɛ guic ni thil ŋäthädiɛn. Ci ɣöö da̱ŋ rɛw ti ɛ wa tim kɛn kɔn ji̱ Israel ɛn ɣöö tim kɛn ji̱ Israel ɣöö ca Kuoth dee ɣɔn kɛnɛ ɣöö ci naath dee gaak kɛ jɛ. Kɛn te kɛn kɛ diw mi di̱i̱t ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ci Kuoth te kɛɛl kɛ kɛ. Cäŋ ni mëë cikɛ ti ŋuan ti jɔc nɛn. Ɛ ci ma ta̱a̱dɛ kɛɛl kɛ kɛ kärɔa. Cu mɛn ɣöö derɛ luäŋ ɛ pi̱c ɛn bumbum ɛmɛ ɣöö dee pi̱w dee kɛ nööŋ raar rɛy pa̱a̱m. Ca la̱r kɔn guamɛ ɣöö mëë ci Kuoth Muthɛ la̱r lɛr ɛn ɣöö wer kɛ bööth kä wer yɔt pɛm. Cu pɛm cu yɔt kä cu pi̱w cukɛ ben. Pɛm ëë ca la̱r i̱ ca yɔt wanɛ mɛ ca gɔ̱r i̱ ɛ gat Kuɔth. Kuäär ni Yecu ci dämanan ni Puɔl cɛ la̱t kɔn kɛ dup ti gööl pi̱w ti kɛn kɛ lun mi di̱i̱t lo̱ŋ rɛy tɛɛkdan. Pa̱nykiɛn kärɔ̱diɛn kɛn pi̱w lɛ do̱ nyoth ɛ biɛl tɛɛkɛ pa̱nykiɛn. Mi thilɛ pi̱w lɛ do̱ thilɛ mi dee cɔl ɛ tëk kɛ rɛl kɔn diaal go̱r kɛn pi̱w. Puɔ̱ny ran kɛɛliw min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ thi̱n. Lɛ do̱ pi̱w mɛn ni cɔw kɔn bä rɛydiɛn bä teni pi̱w thi̱n. Ɛ ɣöö bakɛ moc pi̱w rɛy duaar nyothɛ ni ta̱a̱ ti̱i̱t ni Kuɔth kɛ kɛ. Ɣöö bɛ min go̱o̱r Israel lɛ do̱ bɛ jɛ ka̱m kɛ. Mi dee kɛn ɛ ŋɛth kɛ jɛ. Ɛ nyɔk lɛ do̱ dee kɛn ɛ cu luɔth. Kä Kɔrinthi nhiam ciök 10 bɛth 4 kä kɔr run ti ŋuan lɛ do̱ cu Puɔl bi ruac kɛ jɛn kui̱ kɛn ɛmɛ cɛ kɔn tiɛm ɣöö mëë ci tuɔɔk lɛ do̱ mi dee ni ŋɛth. Mëë ci tuɔɔk rɛy Ithɛrɛl cɛ lot ni pɛm ëë te rɛy dɔaar kärɔa kä ci kui̱ Ithɛrɛl kärɔadɛ. Jɛn puɔ̱nydɛ pɛm ëëdan ɛ jɛn Kritho puɔ̱nydɛ. Tëëkɛ luɔt mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi thuɔ̱k ɣöö kɛ gua̱a̱th te kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn täämɛ. Te Kritho kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö derɛ kɔn ka̱m nyin yieekä diaal tin go̱r kɔn kɛ ce̱tkɛ mëë cɛ ji̱ Ithɛrɛl ka̱m pi̱w rɛy dɔaar mi thil kiɛɛr. Cuɛ ka̱m kɛ. Ram mi ŋun pi̱w wa jɛn pɛm in ca lo̱k ɛ ta̱th dueli mi la Kritho puɔ̱nydɛ. Jɛn cualkɛ pɛm i̱ bi pi̱w thi̱n ɔ. Jɛn bumɛ ce̱tkɛ min bum pɛm. Kuoth bumɛ kɛ nɛɛkɛ tëëkɛ buɔ̱m mi derɛ bo̱o̱thkɛ. Nɛmɛ jiök ni kɔn i̱ rɛy tëëkädan kɛɛliw thilɛ gua̱a̱th mi dee kɔn nyin kɔn jek thi̱n. Nyin kɔn diaal banɛ kɛ dhil jek kä jɛn pɛm ɛmɔ. Banɛ kɛ dhil jek kä Kritho kärɔadɛ. Ci kɔn kɛ bi jek kä ram mi dɔ̱diɛn. Banɛ kɛ jek kä Kuäär ni Yecu puɔ̱nydɛ. Tëëkɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bɛ kɔn ka̱m nyin kɔn diaal tin go̱o̱r kɔn kɛ. Ce̱tkɛ mëë cɛ lua̱ŋdɛ nyoth rɛy dɔaar kɛ kämdɛ kɛ ji̱ Ithɛrɛl tin go̱o̱r kɛn kɛ. Ce̱tkɛ pi̱w rɛy dɔaar mi thil yiër. Ɣɔw mi thil nhial. Ɣɔw mi thil gua̱a̱th mi dee ŋäth dee pi̱w jek thi̱n. Kuɛ la ɣöö thil ŋäthä ɛ riɛk kɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Puɔl jɛ na lueek ɛn ɣöö ɛ kɔn ci bi thil ŋa̱th ce̱tkɛ nɛy tëë kɔn. Ɣöö cäŋ ni mëë ci Kuäär Yecu kɛ ka̱m pi̱w, cäŋ ni mëë cikɛ thil ŋa̱th, cɛ diɛɛr kɛ kui̱diɛn, cɛ pɛm, cɛ kɛ jak, cɛ jak kɛ lo̱ny rɛydɛ. Kɛ ɣöö bi kɛn maath kɛ pi̱w, thil mi bi kɛn lɛ diw, ci kɛn bi li̱w. Nɛmɛ nyoth ni ɣöö Kuoth la diɛɛr jɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dan. Ɛn walɛ jɛn Yecu la pɛm rɛy yieekä mɔ, pɛm yieekä min go̱o̱r kɔn ɛ bi kɔn ka̱m nyin kɔn diaal. Ɛ jɛn tuk tëëkädan. Ɣöö bi kɔn nhiam ala nɛy tëk rɛy ŋäthädan. Ɛ ŋa̱thdan kɛ Kuäär ni Yecu Kritho. Ɣöö banɛ piith ɛ gɔaa rɛy ŋäthädan, banɛ di̱t ɛ ŋa̱thdan kɛ Kuäär ni Yecu Kritho. Bi kɔn Yecu thiec kä banɛ jɛ ŋɛth ɛn ɣöö bɛ kɔn ka̱m tin diaal tin go̱o̱r kɔn kɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn pek ruacdan in go̱o̱r kɔn ɛ dee kɔn ɛ liŋ. Mi thiec kɔn rɔɔdan ɣöö ɛŋu mi go̱o̱r kɔn ɛn tɛ? Ɛŋu mi go̱o̱r kɔn ɛ kä Kuoth? Kä mi car kɔn ɛn in go̱o̱r kɔn ɛ kä Kuoth, ci ŋa̱c ɣöö ɛŋu go̱o̱r kä Kuoth ɔ? Dee riɛk ŋi̱äth ɣöö bi Kuoth ɛ luäŋ. Kä dee kɔn thop kɛɛliw di? Kuoth dee kɔn ka̱m Kuoth kɛɛliw di? Thilɛ mi dee kɔn lɛ diw kɛ mi go̱o̱r kɔn duɔ̱ɔ̱r di ni cu ŋɛth ɛ bi Kuoth ɛ lat. Tëë ni banɛ rɔ̱dan thiec kɛ kɛ. Ɣöö mi canɛ te duɔ̱ɔ̱r mi ci kɔn dee gɛy mi la malɛ bä kɛ nhiam ɛ lɛ ŋu? Ɣöö banɛ wä Kuoth, ɣöö dee Kuoth kɔn luäk kiɛ banɛ dual kɔn thil ŋu? Ɛn bi Kuäär kɛɛl kɔn palnɛ. Lɔcdä tɛth Kuoth dak koc ni bo̱th kɛ cin gua̱a̱th ɛmɛ. Ŋuan diaal ci ni kɛ kuɛn ruaacniku. Läthni kɛ ri cɛ ri kɔk ɛlɔ̱ŋ yiëëkdu. Ci Jesus Christ kuɛn dit. Amen. Kɔn diaal ner kɛ malɛ. Kɔn ji̱ luaak Kuoth diaal tin la bi liɛŋ kä ŋi̱i̱c duël gɔ̱rä ca̱ŋ lɔ̱ŋä ci ri mi la kɔn a lɛn wen. Ɛn dämuɔr wun David Kak Col kä Gambɛlɛ. Ci ɣɔn kuɛn kɔn ɛn walɛ, cäŋ in ŋuan diɛɛr ɛ jukä. Kuɛ la ŋi̱i̱c juɔkä min bärɔwdiɛn. Gua̱a̱th mɛ te kɔn kä ŋi̱i̱c in bärɔwdiɛn. Mi ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ Jurayä kɛnɛ pi̱i̱ tɛɛkä. Kuɛ kɔn lɔ kuɛn cäŋ ŋuandiɛn min ca gɔ̱r Jethro. Banɛ kuɛn kä Ɣöth Israel cɔl 8:1 bi kɔn kuɛn. Ca lar tɛmɛ gua̱n thum Muthɛ ni Jethro mi la bo̱th palä kä Midian. Cuɛ tëë diaal tëë ci Kuoth kɛ lät kä Muthɛ kɛnɛ ji̱ Israel diaal liŋ. Jɛ nööŋ ëë ci Kuoth Nhial ɛ nööŋ ni ji̱ Israel raar kä Egypt. Palnɛ. Nɛy lɔcda Kuäär Nhial kɛnɛ piny kɛ kui̱ gɔɔydu kɛnɛ kä lɔcdu min di̱i̱t in cakɔ dee pa̱a̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r. Lɔcdä tɛth kuec ni bo̱th kɛ bakɛ ben gua̱a̱th kɛɛl gua̱a̱th mi kɛ ben ruaacni kɛ ben nyuak kɛɛl. Cɛ ni mi la ni a lɛt ɛ jukä. Bo̱th ni gua̱a̱th din kɛ kuɛn ɛ kä ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Gɔaa ce̱tkɛ ta̱a̱ ci kɔn liŋ jɛn wanɛ mɛ do̱do̱ ruac kɛ kui̱ wut mi cɔal i̱ Jethro, ŋäc kɔn liaŋ kɛ kui̱ Jethro. Jethro ram kɛl kä ji̱ Midian kɛ gua̱a̱th ëë ci Moses jiɛn kuäärädɛ kä Egypt kɔrɛ mëë cɛ raan näk. Cuɛ rɔ cu bar rɛy dɔaar Midian. Dɔaar Midian ëë cɛ ben thi̱n do̱do̱ cɛ ben jɔɔc la wä cɛ bi rum kɛnɛ ji̱ gɔal wut mi cɔal i̱ Jethro. Jethro bo̱th pal bä rɛy wec ëë ti thi̱n. Ya, ŋäc kɔn liaŋ ɛmɔni kɛɛliw kɛ cɛ mi cieŋ kɛ nuni jɛn ŋuan, cɛ ŋɔ̱a̱ŋ cɛ kuɛn, cu kuɛn i̱ nya wut nɔm. Gua̱th mɛ mëë ci na jiɛn kä Egypt, do̱do̱ ci Jethro liŋ ɛn ɣöö ji̱ Israel cikɛ ben. Cu gua̱n thudɛ, cu tɛth piny bɛ Muthɛ bɛ ben guil. Ciötdɛ mɛn dɔ̱diɛn cɔal i̱ Rɛwɛl, ɣöö ji̱ Israel ciötdɛ 18. Yɔ ben kɛɛl no̱o̱ŋ nyaadɛ ni Dhipora kɛnɛ gaat nyaadɛ ti la gaat Moses da̱ŋ rɛw mɛ la Gershom kɛnɛ Eliezer. Gua̱a̱th ɛmɔ wa mec Muthɛ jɛ liŋ Muthɛ tɛth piny wëë kɛ lor gua̱a̱th in tekɛ thi̱n. Ce̱tkɛ mɛn ji̱k dee kɔn ɛ kuɛn kä cio̱k 32 wän bɛ̈th 1 wä bɛ̈th in 27. Lätdɛ kɔn ruaacni ti gɔw ti ŋuan. Kui̱ kɛ tëë ci tuɔɔk. Ŋut dee wä lɔcdan ɣän gua̱a̱th ɛmɛ. Jethro cɛ ben kä cɛ mëë ci tuɔɔk kä Israel lotdɛ cɛ liŋ. Ta̱a̱ ci Kuoth gaat Israel nuŋ raar kɛ jɛ. Ca gɔ̱r cu ŋɔak diaal tëë ci kuäär Kuoth kɛ la̱t. Cuɛ kɛ liŋ kä cuɛ ben lar i̱ puc kuäär ni Kuoth. Ɛ jɛn la Kuoth in di̱t ni jɛn ɔ. Ɛ ti ga̱a̱c kɛ na ɛlɔ̱ŋ cɛ kɛ la̱t. Tin ga̱a̱c kɛ na dee Kuoth kɛ la̱t. Kɛn tëë cɛ tok ni kä Egypt mɛn ni ben dee raar ben diɛn gaat Israel raar kɛ rɛydiɛn kɛ bar gutdä. Do̱do̱ cɛ lar a puɔth tɛ Kuoth Nhial. Ɛ gɔɔy Kuɔth ɛlɔ̱ŋ cɛ lɛ ŋäc kɔn ɛ Yɛthro. Ɛ bo̱o̱th pal kɛ kä Midian gua̱a̱th ɛ tëë thi̱n. Cɛ Kuoth cɛ la cɛ luɔc liak mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ kämdɛ kɛ nɛɛkɛ raar kɛ tin bum bum bum. Mëë cɛ ben ɛn wanɛ mɛ ɛ cɛ cop kut gua̱n thudɛ. Cuɛ tin tuɔɔk lotdɛ cuɛ kɛ nɛn. Cɛ ta̱a̱ in da̱a̱n in yieen Muthɛ ji̱ Israel kɛ jɛ. Cɛ ŋa̱c ɛ wä Muthɛ jɛ ram la bo̱o̱th mɛ bo̱o̱th ji̱ Israel diaal ti 2 million. Kiɛ ti lany kɛ million 1. Mëë cɛ wi̱cdɛ car do̱do̱ cɛ guic ɛ ɣöö dee cuɔm mi thuɔ̱k mi gɔaa dee lat cɔ nyaadɛ ni Moses. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ cuɛ Moses kɛnɛ ji̱ Israel ka̱m luäk pɛlɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi tekɛ luɔt. Lotdɛ cɛ Muthɛ cɛ la̱t ɣöö go̱o̱rɛ jɛ bɛ luɔ̱ɔ̱k bä kɛ ka̱m nɛy tin kɔ̱kiɛn cu cap lat luɔ̱ɔ̱kni mi thia̱k thia̱k. Cuɛ cuɔ Muthɛ kɛ ɣöö dee Muthɛ jɛ la̱th piny la ŋut. Wee la̱t jɛ gɔaa ɣöö mɛ nhiam lotdɛ kuany wun ti luɔth kɛ Kuoth. Rɛwdɛ bikɛ nɛy bikɛ dhil ji̱ thuɔ̱ɔ̱kni ti ci raan bi cia thuɔ̱k ci raan bi la̱t. Kɛn bä bikɛ nɛy ti lo̱k kɛ kök kɛ kua̱r. Nɛy ti bi tekɛ lua̱ŋ kä tekɛ kɛk mi gɔaa. Wanɛ mɔ cu Muthɛ kɛ kuany wi̱i̱ nath. Nɛy ti bath dɔɔr kɛl wi̱cdiɛn tekɛ kuäär kɛl. Nɛy ti kuɔr wi̱cdiɛn tekɛ kuäär, nɛy ti jiɛn dhiec tekɛ kuäär, mɛn nɛy da̱ŋ 10. Jɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ lotdɛ cu thia̱k ɛlɔ̱ŋ kɛ Moses kɛ ɣöö ci luɔ̱ɔ̱k ti ŋuan cikɛ lɛ cop nhiam Moses ba yua̱ thuɔ̱kɛ. Ɛ kɛn kua̱r ti gööl ɛ tɔ̱. Mëë yɛ la̱t Muthɛ, Muthɛ liŋ a ruac ɛmɔ cu ɣän ɛ lɔcdɛ. Cu yan duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ cu lɛt kɛ Muthɛ. Mɛ nɛmɛ ɛ car mi bɛ kɛ Kuoth puɔ̱nydɛ. Ŋäc kɔn ɛ Kuoth ca ruac ni jɛn kɛ ram kɛɛl kɛ rɔ. Kuoth ruacɛ kɛ gaat kɛ diaal. Mi ɛn gua̱a̱th te raan thi̱n mi ŋɛ̈th jɛ. Bɛ dhil ruac kɛ jɛ. Ni gua̱a̱th mi te raan thi̱n mi ŋɛ̈th jɛ bɛ dhil ruac kɛ jɛ. Nyɔk ciaŋ bo̱o̱th min ca nyuuth gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ Yɛthro. Jɛn ciaŋ bo̱o̱th mi go̱o̱r Kuoth ɛ. Ɣöö dee nɛ Kuoth dee kɛ lɛt kɛ jɛ. Mi lɛt kɔn ŋɔaani in tɛmɛ rɛy duɔl a gua̱a̱th mi ŋuan kɔn thi̱n. Bɛ dhil jɔɔc i̱ banɛ la̱t in lät kɔnɛ dhil dee kä kɔn diaal kɛ ɣöö bɛ kulɛ pual. Ci Kuoth ɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ i̱ dee ram kɛɛl i̱ jɛn dee lät i̱ dee ka lät ɔ. I̱ jɛn car Kuoth. Car Kuoth ɛ ɣöö mi tëëkɛ nɛy ti nhɔk ɣöö dee lät kɛɛl kɛ jɛ. Bikɛ rɔ̱diɛn mat kɛɛl, bikɛ la̱t bi kɛn ɛ la̱t kɛɛl rɛy nhökä, bi kɛn la̱t kɛ guir. Kɛ guir mi cikɛ rɔ̱diɛn mat thi̱n. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ mëë ci Muthɛ lo̱k pɛl ɛnɔ ma jek cu lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kä cuɛ naath cu kuany leni ti gööl. Carɛ ci Kuoth la lɔc Muthɛ, jɛn carɛ ci Muthɛ cu guɔ̱ɔ̱r. Rɛy tëëk mɛn kɔn thi̱n in tɛm. Dee raan dee lo̱k ɛn ɣöö jiök jɛ i̱ dɛɛk ni la̱t kɛ ɣöö bɛ wä kɛnɛ i̱ diaal kɔ̱kiɛn. Duundɛ ɣöö ci jɛn car Kuɔth ɛn ɣöö bi ram kɛl lät diaal bɛ kɛ la̱t. A kɔn cum ni kä ɣöö bi kɔn nɛy ti la bo̱o̱th dhol ɛ Kuɔth lotdɛ ba kä moc kɛ lɔ̱ŋ, la ka moc kɛ gua̱a̱th mi dee lɔ̱ŋ kɛ kɛ ɣöö dee raan lɛ wä lɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci lät diaal cikɛ bi la̱t cäŋ ni mɛn kɛ lät yieekä. Ci kɛn la̱t ram kɛɛl lotdɛ ci kɛn go̱o̱r. Kuoth go̱o̱r jɛ dee kɔn lät kɛɛl. Rɛy matkɛ. Dee nɛ lät kɛɛl rɛy matkɛ ce̱tkɛ mɛn lät ɛn Kuoth lotdɛ rɛy matkɛ kɛɛl. Kui̱c ɛmɔ a liak te Kuoth kɛ cum ɛn cɛ ka̱m gua̱n thi Moses. Kä dia̱k guir rɛy tëëkɛ nɛn ti la ji̱ yiëë kɛ jɛn gua̱a̱th ti kɔn thi̱n. Pɛl käm Kuoth naath kɛ lua̱ŋ yiëë kɛ nyin yiëë kɛ liŋ kɛ lotdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p yiëë kɛ. Kuoth Muthɛ com kɛ thok gua̱n thudɛ ni Yɛthro in ci yiëë Kuɔth bä mɛn cɛ ruac kɛ jɛ. Kui̱c ɛmɔ lɛr ni kɔn ɣöö tin dee kɔn ŋa̱c kɛ nhök Kuɔth. Ɣöö dee kɔn lɛt kɛɛl la nɛy ti thil guɛl. Kä ci Kuoth ɛ nhɔk dee raan cuuc kɛ bɛ la̱t kɛɛl, la̱t mi di̱i̱t, la̱t ti ŋuan bɛ kɛ la̱t jɛn kärɔadɛ. Go̱o̱rɛ jɛ kɔn lɛt kɛɛl a ji̱ nyuakä. Example mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mɛn ca nyuɔth kɔn ɛ Yecu rɔ. Ɛn ni bi kuɛɛr bɛ kɔn puɔth. Banɛ pal kɛ gakdan kɛ jɛ. A lɛk tɛ Kuoth. Lɔcɛ tɛth Kuäär nhial kɛnɛ piny kɛ ɣöö ci nɛy yop. Nɛy ti diaal kuëŋ thɛr duk kɛ jɛn thaak mi kööp nɛy bo̱o̱th rɛy li̱eŋda kɛnɛ latda kä ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen.